Nyasaye nomonto omuya. Aye. Esese agaisiaka ya esukari gwakarire. Anko yaya. Ya? Ekebusi kiane. Esukari yago gwakarire. Ekebusi kiane. Tari inche. Sukari yago gwakarire. Jirani. Sukari Jirani anko. Anko ni kebusi kia jirani. Anko ni kebusi kia jirani. Ya tari inche. Sawa sawa beka ngwigambere. Eke ngike yabuyagete. Ene Ngike yabuyagete. ene sese ya yonde yang'aka. Sese anko yang'aka. Eh? Sisi Uno- sese unore- sisi tonge kogosori nero. Ya richa ore ya. Anko ya sese yang'aka. Tengeneza tengeneza ya. Cheza mzuri. Cheza mzuri. Anko cheza mzuri. Anko cheza mzuri. Cheza mzuri. Sese yang'aka. Anko anko make rele sasa make team. Anko ya Anko ya sese yang'aka cheza mzuri. Cheza mzuri anko. Ya cheza mzuri. Avocado yane ya. Ene avocado yane ya. Yaomo. Anko ya tari inche nesese yabeka. Yaomo. Yangwe. Aye sese yoyo. Aye ne jirani. Esese yoyo ni mwina yabeko. Ya. Ya tari tangu tari inche gaki. Tari inche tari inche. Yababu ya. Tari inche. Bile ngukuri. Yanasi ya. Mware kama. Mbele ya. Ay ay. Ay anko na mocha ete. Mocha ete. Mocha ete anko ya. Okori bitatu ase inche okoria esukari yane tega buya. Gaki anko akesese jirani. Aye nesese ye jirani. Ya ya nesese jirani. Aye nesese ye jirani. Sese kurukuchi. Ora. Sese kurukuchi bitari. Magoso yokoria Sese ya morala ya tari inche. Ay sese ya morala. Kansa kansa kansa. Ocha ete. Ora kado. Ah, Ono no yake ya. Enesese yang'aka. Nusi sukari ye. Tetokwana mang'ana aya maiga yane. Inche Aye, inche onkomba aye onkomba. onkomba yaigoro omwenenu. Ya. Akamarunse ago. Ya kneel down ase egesongo ya. Akamarunse. Ndete okwane iga. Inche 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 Aye, aye aye. ya. Ndete ngotiani iga. Inche tebe rita riago. Aye, tebe rieta riago. Mosio nikwenda are. Inche Aye, gochaka rero gochaka rero. ngotiana iga Gotiana iga. ase erieta erimo Ase erieta erimo. tinkori sukari kabere Tokori sukari kabere. Tokori sukari. tinkori esukari kabere aye tinkori esukari kabere Tokori sukari kabere. tokoiba avocado chiane teba a- Toko- aye Aye, aye, aye. Yango ngogotopa apunde aye tokoiba avocado ne esukari kabere mosio tena teba iga tinkoi tinkori sukari kabere Ege sese yari tari inche. teba ng'a tinkori esukari kabere teba Aye, tokori sukari kabere. aye omosio teba ng'aki teba iga Eh, aye tinkori sukari kabere aye tokori sukari. Anko aki aye. Ngayo. sawa teba ng'a tokori sukari kabere Tinkori sukari kabere. natianire Watianire. Eh. Teba ng'a tinkori sukari kabere. Teba tinkori sukari bwata iga bwata iga tiga onyugo mekere ime. Tinkori sukari iria kabere. Anke kengi gecho iga. Teba ya ginte ki. Muko chia singente. Teba ng'a tinkori sukari kabere. Tokori sukari kabere. Tinkori esukari kabere. Tinkori esukari kabere. Sawa amang'ana ayio atwakore gochaka rero tobase koria esukari kabere avocado yane toigwa. Kike, mtoto kutoka Umoo anajifanya mjanja wa janja, amemtembelea Shadrack Ande. This is Nyabendi TV nawakaribisheni nyote kwa kupenda subscribe to my channel for more videos. Branch like you my friend, najua unaniangalia lakini bado huja subscribe. Enda hapo chini, angalia hapo kwa hiyo kala ya red imeandikwa hapo ya white kwamba subscribe. Click igabu naende kengere ikere ensemo okune igabu nario keri video yasoire engiya okonyenyora. Kwa inche mashabiki subscribe to my channel for more. Thank you. I appreciate. Subscribe, watch, share and like the videos. Thank you.